Sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ona na·simang salantion ia channel-oniko mingsingbegipa manderangni janggi tangani gimin knasona gita man·enga. Da·alo na·simangna anga ia video-o saksa mingsingbegipa A·chik YouTuber Ma·sirabo channel-ni owner Bikram CH Sangmani gimin anga ia video tariatpana gita am·enga. Angni agananirango banoba gualani donggenchim ong·ode na·simang sakantio skangponge kemako bi·a. Beben anga ia channel-o gipin jatrangni janggi tangani gimin aro biography-ni gimin anga taribata, A·chikrangni gimin maini gimin anga tarijana, manide A·chikrangni giminde altuae sandinianio man·na gita amja. Owner-rango je nokgiparango sing·atenbani tarina man·ao nambata, indiba gipin jatrangnikote indake ong·ja, sandienbani tarina gita man·aia. Indiba jeba ong·china ia video anga bini janggi tangani gimin anga bang·gijarangsan talataigen, indiba bini channel-ni giminsa anga ia somoini bako video-ko tariatenga. Uni channel-o da·o dipet 1,00,000 gapna gita sak 400 mangmang subscriber-ko nangenga. 99,600 ong·engaha. Uni gimin an·ching ta·rake uni channel-ko 100K gapatna ia salsa salgnini gisepon inbani anga ia video an·tangni support-ko mesokon baksa, jemangan Garo Reporter channel-ni family member ong·pachim subscribe ka·kuijagiparang dongkugenchim ong·ode, Ma·sirabo YouTube channel-ko subscribe ka·enbani an·ching dakchakaniko mesokpana inbani anga ia video tariatpaenga. Aro jemangan Garo Reporter channel-ko subscribe ka·gijagiparangba dongachim, na·simang angni family member ong·gijagiparangba Ma·sirabo YouTube channel-ko subscribe ka·enbani an·ching ta·raken sak 400-ko gapatenbani sak 100, jeko agangenchim 1,00,000 an·ching gapatna Ma·sirabo YouTube channel-ni owner-naba kusini, uni family member-naba kusini aro A·chik a·songnaba rasongni ong·china. Ia 100K gapanichi baditan an·chingna de·doani ong·angenok, da·o dipet sak bonga aro Ma·sirabo YouTube channel 100K gapode sak dok ong·angenok A·chikrangoni. Dakgimin da·o na·simang nikatgen, 99,600 aro ia subscriber gitchakenga. Ia gitchakgipako an·ching gisimatna gita nangenga. An·ching sikdepachi hai, an·ching ta·raken 1,00,000 subscriber-ko gapatna. Dakgimin na·simang search ka·eba nina gita man·gen, Ma·siraboni search ka·atan direct man·aigen na·simangni YouTube search maibao. Aro na·simangna anga description-o anga Ma·sirabo YouTube channel-ni link-ko on·atgen, an·ching ta·rake uno sikdepachi gapatna gita man·gen, 1,00,000 subscriber-ko gapatna an·ching ta·raken ia salsa salgnini gisepon. Dakgimin angade 97,000, 3,000-rang nangmiting somoion angade dakchakataha. Aro na·simangba dakchakpachina inbani an·tangni support-ko mesokon baksa Garo Reporter family-oni jegita dongachim an·ching dakchakaniko aro support ka·aniko mesokpana inbani anga ia video tariataha. Dakgimin aro iasan ong·ja, jemangan aro 1,00,000 gapna gita sepang wa·engachim ua gimikkon an·ching dakchakatna aro uamangko ra·dona inbani anga ku·mongrimaniko on·pana gita namnika. Dakgimin da·ode an·ching uni janggi tangani gimin kan·dike angni ma·siani gita, ma·sirikani gita iano talatna gita namnikbaenga, an·ching joljol knangna. Ma·sirabo YouTube channel-ni owner-kon Bikram CH Sangma minga aro bia channel ge·gni ge·gittam donga, Ma·sirabo Tech aro Ma·sirabo Vlog. Ia ge·gittam channel-ko da·o dipet bia chalaienga. Uni atchiani bilsiara 1998 bilsini July-ni 9 tariko Meghalaya State-ni Williamnagar Civil Hospital-o atchiaha. Poraiani gadangde BA Economics-ko honours dakenga aro kamde student, YouTuber, toromde Christian, somoi man·a chalo uni namnikanirangara songrena, video tarina aro gital manderangko grongna aro unbaksanaba saksa sakgipinko dakchakna namnikgipa ong·a. YouTube-ni earning-ko agangenchim ong·ode salary ba jao 24,000 gitade man·a. Iana batgen, basakobade komia dake man·a, maina YouTube-ni earning-de tik ong·ede man·kamja, basakobade kominaba donga, basakobade batnaba donga, ba basakobade tik-tak ong·naba donga. Dakgimin iarangan uni earning. Da·ode uni girlfriend-ara banonichim aro sako mikchaengachim, uni girlfriend-ko mai mingachim, na·simang thumbnail-ko nikenbani ia video-ode knana man·genok. Ma·sirabo YouTube channel-ni girlfriend-ko ma·sigenok inenbani na·simang chanchinaba donga. Dakgimin uanade anga mesokataisa, haita bini ripeng ong·naba donga, ba bini nogipa dakgiparangba ong·naba donga. Bia da·o dipete single ong·en dongenga, darangnaba mikcha ka·saba dongkujana. Bini ku·sikoniko knaemingsa angaba na·simangna ia video tariatenga. Dakgimin iasan na·simangna anga da·alo ia video-o Ma·sirabo YouTube channel-na support ka·aniko mesokna inenbani ia video-ko tariataha. An·ching agangimin gita ta·raken jemangan subscribe ka·kujachim an·ching A·chik jatkon ra·dona, A·chik jatko A·chik skaan Ra·dojaode sawa ra·dogen? Maina A·chikrangni video-kode gipinrangde nija, A·chik ku·sikkode uamangde ma·sija. Indiba an·chingni A·chikrangde gipin jatrangni video-koba niaia, an·ching A·chikrangde namen ga·sugiparang, namen smart ong·giparang, ande namen ga·su nika A·chikrangkode maina gimik ku·sikkon man·aia A·chikrangde. Ku·sik man·jagenchim ong·oba gimik ku·sikkon ba gimik video-ko niaia, ma·sioba ma·sijaoba niaia A·chikrang gita ianike nigipa gipin jatrangde dongjawa ine anga chanchia. Unigimin an·ching A·chikskana support ka·e, A·chikskako dal·atgiparang, chuatgiparang ong·pana ine ia video sakantinan mol·molaniko on·enga. Ia video-ko chakchike nigipa sakantikon mitela, video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualpanabe, anga indakgipa video-ko na·simangna tariatkugen, ia video-ko ianon dontongaigenok.